Okay, the most important the only thing that I'm going to say kuyanyewiwa kwe-ANC hayi sisixhosa. No. Sisixhosa kuyanyewiwa kwe-ANC. A recent update, the latest update regarding the politics of the Eastern Cape. Ladies and gentlemen, hi. Igama lam ndingubutlu ndikunolaliwe kunqayi. Jonga, everybody's been looking. Wonke umntu ufuna ukwazi into yokokubana uprincess uyabuya okanye akabuyi. And I am probably the only person that can give you impendulo engangxangwanga because I'm loyal to my subscribers, to my viewers, to my audience. Princess coming back and not coming back, chances are 50-50. 50% of chances zakhe zoba abuye, 50% chances zoba angabuyi. How and why am I saying that? Now, they went to interviews for the mayorship. They went to mayoral interviews. Bebai 4. I'm being told that 2 of them have been shortlisted. So there's the competition yabantu ababini. Prince no but bana put Khumbaca. But his first name is Uncedo. They are in competition regarding this mayoral deployment of the ANC. Everybody in the Eastern Cape, in East London, in fact, the whole country, wants to know ukubana izawukhala ngomoni eBuffalo City. Yes, we're still gonna get to the conversation of Buffalo City that is not likely to ever get the majority in the Buffalo City ever again. Ayinofane yenzeke loo nto. Look, they can buy each other inside the ANC, but they cannot necessarily buy abantu mandithi isiXhosa. Abanofane bathenge abavoti bonke. Yes, abantu bazazithatha ingubo. Yes, abantu bazayithatha igrocery. But between me and you, andiqondi into yoba i-ANC iyawuphinda ilenze ixesha eBuffalo City. Ubuyayiqaphela, there's 2 metros ezishiyekileyo in the ANC ezikhokelwa yi-ANC. It's the Buffalo City Metro in the Eastern Cape. Is it Polokwane Metro in eLimpopo? Zezo qha i-metros ezikhokelwa i-ANC. And njengoba izinto zenzile nje ngalo mzuzu, i-chances andifuni ke uthi uzundisikela omnwe uba i-ANC iwinile iBuffalo City Metro. No. Iyaya ko-under 50 ngesivinini esi aze ngaso unqaba yomzi Kwankwa, utata weza twins. Isivinini aze ngaso utata uHolomisa ndisuke ndoyika. Uthe ke omnye le nto yenziwa UDM eBuffalo City ndenzela ixhala. Ndathi ke mna kuyandonwabisa. Uthe yena iyandoyikisa, ndathi iyandonwabisa. Because sizawutsho siqeshwe number 1. Izawuyeka laa nto ubana ibhizinesi inikwa abantu abathile abazawukhupha a certain percentage yobana kuhanjwe kusiwe ibhege luthuli house. Izawuphela loo nto i-Eastern Cape eBuffalo City. I-ANC bawula usebenzisa qha kuSunday, bawula usebenzisa isiXhosa sikaSisinandi. Sithi isino-NY esasixhosa. Qha ndizusebenzisa ke ndingumKrestu and kuSunday. Ladies and gentlemen, as we stand, kuyanyewiwa e-Eastern Cape. Andifuni bendiyitsala. That's about what I wanted to update you on. Enye nenye sabuya sithethe ngayo. Kubi phayana xa ujongile wena between me and you, who can fix the ANC? Oyena mntu ku-powerful kwe-ANC ngulo kutata uMqwathi. Xa yena engakwazi ulungisa le nyula, le nyuvadem, le nyakanyaka. Andifuni ubiza amanye amagama strongo esiXhosa. No, I'm not going to. NdingumKrestu. Ladies and gentlemen, all I'm going to say to you is that yona ANC is going down.
in the Eastern Cape. That is not even a conversation. It's inevitable. ngesilungu. I-ANC is going down in the Eastern Cape. There's no saving it. Jonga. Friday bekufanele ubana bapresenta i-list zokubana who is going to make a PR candidate at local municipalities. Khange yenzeke loo nto because they are still fighting ngaphakathi and jonga ulwazi ubabambe ngamasebe ubabambe ngamasebe yeah ndikhangela isixhosa esingekho krwade esingazulumeza because uthe kubo jonga dibanani ze nidibane niyazi bana nawulala nibaliwe ze nidibane nje nawulala nibaliwe because ecourt kuthiwe kuni aniphindi nidibane apha e-Eastern Cape ngaphandle kondipresentela irodata le ndandiyifunile. Remember, Ulwazi has won over 4 times a court. I-ANC yase-Eastern Cape, i-ANC nje in general iyamblutika and kuyanyiwiwa ngoku because akho kwanto yenzekayo. There's no movement in the ANC. Sentsho akho kwamaqhinga azakwenzeka without bowing to Ulwazi Rhotya. Those are the dynamics. That is the reality in the ANC in the Eastern Cape. Now, you will want to know into yokubana ubabsi Nelson Mandela nolungisa kwenzeka ntoni. I haven't asked yet, but I am mostly ihleli i-UA into le nto ihleli i-coalition njena laa nto yaseNelson Mandela andiyihoyanga ncam. But ke ngoku amandla la okugqibela i-ANC enawo apha e-Eastern Cape, it's about to lose them. It's about to lose them. Because uPrincess Wotshele kwesaa situlo sobumeya akafuni uhamba ngenxa yokokubana andifuni kuyicacisa. I don't want to be explicit because ndanditshilo mos ndathi when it comes to the mayor of the PCM, I'm not going to be impartial. Ndine-conflict of interest. It's matters of the heart. Ndiyamthanda. So andizuthetha nyani yonke when it comes to the PCM, as much as I'm loyal to my audience. But ke uPrince yena sham into yakhe yobuya nongabuyi ngu-50-50. Kutense ukufa. Please don't ask me ndifuna buyi okanye ndifuna ngabuyi. Mna what is important, noba ubuyile noba akabuyanga akandenzeli nto, akandinike business. Xa kufunwa imali eluthulu kuthiwe zisani 20 million, uyazazi uba makayinike bani business. Akayiniki mna. Kodwa nantsi ikhampani yam ihleli andinikwa nto, andenzela nto i-ANC. So mabahambe bayofa xa bebonke. I'm sorry, not literal death. They can go to hell if you ask me, because ANC does nothing for me. I'm not fighting with anyone, but ANC does nothing. I don't benefit. ANC does not even pay my rent. I-rent yam ke si-cent. Uba at least ke bekhona imene enika noba yi-50, you understand, a month. Hayi bendizawuxoka, hayi benzandixokisela ndithi sa ndithi ANC, there's no other like ANC. But la mamenemene atya odwa, atyisana odwa. It's time for Zungula, Kwankwa, and everybody else to fight over that PCM. I support them. And mabayithathe. ANC ngaziphinde lawula. Uzawusokola lowo uzaba ngumeya because uzawufika kukho opposition estrong. Akazufana nalento ikhoyo ngoku because i-DA ngonodoli itsalwa ngempumlo. In fact, intoba banikezwa loo nto bayinikezwayo bavala umlomo babe ngonocekana bajonge phambili. Ndithetha nge-DA ke mna ke aba bakhoyo currently ne-EFF phaa PCM. But if you vote, madoda, it sounds abandibhatalanga nondibhatala, it sounds like I'm targeting them. But if you vote differently and decisively, akuzukwenzeka nje unothanda eMonti, eBuffalo City, eMonti naseQonce. Igama lam ndingubhuti. I wanted to give you that update regarding the local dynamics of the Eastern Cape, the politics, the ANC, and lately the UTM.
sizawufocusa ku-ANC ne-UDM ngoku yafa kudala mos i-EFF ayinamsebenzi. Sawufocusa ngoku kwi-UDM ne-ANC. That's where we are. Sharp ke madoda, igama lam ndingubhuti wayesukane nendazi ndingunolala akho nto ibitheni. Ningalibali uNantsika apha eNantsikeni ninantsike ni like nithini ni subscribe ni share yonke laa nto.